A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Besar Baitur Rahim Raya Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji Bulughul Maram min Ahaditsil Ahkam. Sakmangke hadis An Hudzaifah bin Yaman niku nggih. Nomor pinten jenengan? 18. 14. Nggih. Yen kula 15. An Hudzaifah bin Yaman niki terkait dengan babul aniyah, menerangkan wadah-wadah yang diharamkan, yaitu wadah yang terbuat dari emas dan perak niku haram. Lah niki dua hadis niki 14 15 niki atau 18 19 jenengan niki terkait itu keharaman menggunakan wadah yang terbuat dari emas dan yang terbuat dari perak. Hadis yang pertama An Hudzaifah bin Yaman, diriwayatake saking sahabat Hudzaifah ibnil Yaman, perempuan laki-laki, nek ten mriki perempuan. Hudzaifah niki laki-laki. Wafat tahun 36 Hijriah. Makame ten nggone Irak. Satu tempat pemakamannya dengan sahabat Salman Al-Farisi dan sahabat Jabir bin Abdillah. Panjen Jabir niki nate dadi gubernur ten mriko. Nek Salman niki polahe melok Sayyidina Ali. Di kota Madain, sebelah tenggaranya kota Baghdad. Tenggara kota Baghdad. Tenggara niku berarti pojok mriku. Napa? Selatan kali timur ya. Antara selatan dan timur pojok niku tenggara. Nah niku tenggarae Baghdad. Timur selatannya Baghdad niku makame sahabat Hudzaifah ibnil Yaman. Dikenal dengan Hafidhu Sirrir Rasul atau Sahibu Sirrir Rasul, yaitu orang yang memegang rahasianya Kanjeng Nabi Rasul. Rahasia yang dimaksud di sini adalah nama-nama dari nama-nama dari orang munafik. Niku sing diparingi rahasia kali Kanjeng Nabi niku Hudzaifah ibnil Yaman. Siapa saja daftarnya orang-orang munafik, Kanjeng Nabi semerap dan diparing no ngerti ten nggone Hudzaifah niki. Tapi Hudzaifah
tidak pernah membocorkannya kepada siapapun. Meskipun pernah ditanya oleh Umar bin Khattab, ketika Umar bin Khattab jadi khalifah, di saat beliau menunjuk pegawai-pegawai yang digaji untuk melaksanakan tugas-tugas kenegaraan, Umar niki minta pendapat tengone Hudzaifah ibnil Yaman. Hudzaifah, sampean kan nek jarine Kanjeng Nabi sing memegang nama-nama para munafikun. Kira-kira nama-nama ini yang akan saya lantik menjadi pejabat negara ini, ada enggak yang masuk dalam daftarnya orang munafik? Terus Hudzaifah ibnil Yaman, ono siji. Siapa? Tidak akan saya buka. Nah niku mangke Umar ngerti dhewe ketika pegawai yang dimaksud niku bantah-bantahan kali Sayyidina Umar. Oh iki nggih. Nek teko ciri-cirine ya iki. Di antara seluruh pegawaiku ya iki sing munafik berarti. Nah niku wonten. Bahkan Umar itu setiap kali hendak mensolati jenazah niku takon sik nangone Hudzaifah ibnil Yaman niki. Wong sing mati iki termasuk wong munafik apa enggak? Bukan. Melok nyolati. Karena Umar niku terkenal ndak akan pernah nyolati wong munafik. Wong dulu zaman Kanjeng Nabi mawon, saat beliau hendak menyolati jenazahe gembong munafik sing jenenge Abdullah bin Ubay bin Salul, sing nyegah Kanjeng Nabi niku nggih Umar. Ditarik bajune Kanjeng Nabi niku. Jangan Rasul. Niki wong munafik, wong sak Madinah ngerti kabeh nek wong niki munafik. Nggih. Musuh dalam selimute Islam nggih niki, gembonge nggih niki. Lah nek jenengan nyolati lah padha karo mendukung. Kanjeng Nabi terus, aku gak dilarang Umar. Nggih. Tapi percuma jenengan dongakno niku wong intastaghfir lahum sab'ina marratan fala yaghfirallahu lahum. Wong munafik niku meskipun didoakan istighfar 70 kali gak disepuro kali Gusti Allah. Pancen atine mboten iman. Jangan disamakan dengan munafik dalam pengertian sekarang lho nggih. Nek munafik pengertian sekarang niku orang yang gak sependapat, tidak satu pilihan, tidak satu partai, tidak satu nopo ormas, nonton wis dianggap munafik, penjilat, nonton niku wong sakniki titik-titik. Mboten niku, mboten munafik niku. Nggih. Niki munafik temenanan. Artinya hatinya itu sama sekali tidak beriman kepada Allah. Hanya lesan dan perbuatannya itu pura-pura. Nggih. Wis gak iman blas kali Gusti Allah niku gak iman. Lah nek yang dalam bahasa kita sehari-hari niku kan nggih wong iman, cuma mbok rodok bedhik utawa hanya karena enggak cocok terus difitnah munafik itu, munafik. Nah niku mboten niku. Niku Umar nonton, iki munafik apa enggak? Enggak. Disolati kali Umar. Bahkan terakhir Umar niku ngerasa umure jange mati, jange cidek niku takon Hudzaifah, aku iki termasuk wong munafik apa enggak? Umar niku wedi nemen kali wong munafik. Aku iki termasuk wong munafik apa enggak? Jangan-jangan aku malah sing munafik. Oh enggak Umar. Oh, alhamdulillah. Niki Hudzaifah ibnil Yaman. Radhiyallahu anhuma. Bapake soale nggih iman. Nggih. Sing meluk Islam pertama niku bapake niki.
Hudzaifah niki wafat zaman sing dadi khalifah niku Sayyidina Ali. Radhiyallahu anhuma, kala ngendika sapa Hudzaifah, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam. Terus Kanjeng Nabi terkait wadah yang terbuat dari emas atau terbuat dari perak, beliau bersabda, la tashrabu fi aniyatid dhahabi wal fiddah wala ta'kulu fi sihafiha fa innaha lahum fid dunya walana fil akhirah. La tashrabu, ojo ngombeh sira kabeh, fi aniyatid dhahabi ing dalem wadah saking emas, wal fiddati lan saking perak, wala takulu lan ojo nyegah sira kabeh, kok ojo nyegah, ojo mangan sira kabeh, fi sihafiha ing dalem loyang utawa piring lengser, wadah sing sifate tipis, ombo ngoten niku lho. Piring loyang lengser niku sihaf. Jamae sohfah. Sohfatun sihafun. Fi sihafiha ing dalem pira-pira loyang utawa lengser utawa piringe saking emas lan perak. Kenapa? Fa innaha lahum fid dunya, mongko sak temene aniyatid dzahab wal fiddah, aniyatid dzahab wal fiddah, wadah saking emas perak iku lahum kedue wong kafir fid dunya ing dalem donya. Padahal wong kafir ae ya kadang wadahe gak sampai teko emas perak ngoten nggih. Sing terkenal ngoten niku kan kaya Qarun, Fir'aun, wong sombong-sombong nemen iki lho. Liyane masih ya kafir nggih mboten nggih. Niki maknane lahum niku sing sombong-sombong kelewat batas niku. Fid dunya ing dalem donya, yang hanya menganggap kemuliaan, kemewahan, kemegahan, kenikmatan niku donya niki wis. Mulane mumpung donya dipol-polno. Lah niku maksude lahum fid dunya, mumpung donya. Kalau bisa piring dari emas kenapa tidak? Kalau mampu gelas dari emas kenapa tidak? Sehingga nopo mawon emas, bajunya emas, celananya emas, segala sesuatunya emas. Karena ingin mulia di dunia. Dia tahu hanya dunia ini, tidak kenal akhirat. Sementara kita niki kenal akhirat, kemuliaan, kemegahan, kenikmatan yang sesungguhnya itu di akhirat. Termasuk wadah emas, perak niku walanalan kedue kita fil akhirati ing dalem akhirat. Niku alasannya yang disampaikan Kanjeng Nabi. Hadis niki muttafaqun alaih. Berarti dalam riwayat Bukhari dan Muslim ada. Dalam riwayat yang lain ada atau tidak ada mboten masalah. Sing penting loro niki ana wis iso disebut muttafaqun alaih. Bukan berarti di riwayat hadis imam-imam yang lain tidak ada, mboten. Pokok nek dua itu ada sudah bisa disebut muttafaqun alaih. Nah niki ditambahi ma'abaqiyatis sab'ah. Sartane sekerine ulama-ulama utawa imam-imam hadis kang pitu. Pitu niku ditambahi Imam Ahmad. Jadi Kutubus Sittah ditambah Imam Ahmad, jadi pitu. Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidzi, Ibnu Majah yang keenam ditambahi Ahmad yang ketujuh niku sab'an niku ngoten.
Berarti ono kabeh niki. Yang kedua, mangke kesimpulan dua hadis niki. Lah, kalimat la tasrobu niku kan larangan. Larangan di sini ulama nanti sepakat bahwa larangan di sini adalah larangan yang bersifat haram. Karena memang asale ngonten. An-nahyu fil asli niku al-haram. Larangan itu pada dasarnya menunjuk dilalah alal haram. Menunjukkan keharaman. Kok sampai dilarang niku berarti haram. Asale ngonten. Tapi kadang-kadang bisa bermakna makruh saja. Kadang bisa bermakna khilaful aula, kurang sopan nganten mawon. Sesuai korenah. Contohnya ngenten sing mboten haram niku. Nek melbu masjid ojo jangan duduk. Kalau masuk masjid jangan duduk. Tapi sholatlah tahiyatul masjid terlebih dahulu. Lah, jangan duduk niki nek duduk haram napa mboten? Mboten haram. Cuma makruh. Nggih. Masuk masjid tanpa tahiyatul masjid kecuali diganti dengan baqiyatus sholihah. Gantine salat tahiyatul masjid niku membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 3 kali. Lah niku mboten makruh duduknya. Larangan seperti itu dalam riwayat-riwayat itu tidak haram. Hanya makruh saja. Itu pun kalau tidak diganti dengan baqiyatus sholihah. Kalau sudah diganti baqiyatus sholihah nggih mboten makruh. Nah niku carane nek jenengan melbu masjid terus merasa tidak sholat wis aras-arasan utawa kesuwen sholat tahiyatul masjid, baca saja sambil masuk sambil berjalan niku nggih, ndak harus berhenti membacanya niku, ndak harus sambil berhenti, sambil berjalan mulai melbu masjid niku langsung subhanallah mantun doa masuk masjid nggih. Mantun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Terus langsung maca subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar 3 kali. Mangke jenengan kepingin longgo wis gak makruh. Niku ilmune ngoten. Lah larangan di hadis niki ulama nanti sepakat bahwa larangan niki haram. Karena ada kalimat lahum fid dunya walana fil akhirah. Ditambah lagi niki hadis yang kedua niki. Wa an ummi salamata lan diriwayatake saking Sayyidah Ummi Salamah niki ummul mukminin termasuk garwae Kanjeng Nabi radhiyallahu anha. Nama asalnya niku Hindun bin Abi Umayyah. Hindun bin Abi Umayyah bin Mughirah al-Mahzumiyah, dari kabilah suku Mahzumi Quraisy. Ummi Salamah niki masuk Islam awal-awal. Hijrah ke Habasyah 2 kali. Pokok sing menangi hijrah ten Habasyah, Habasyah niku Ethiopia. Luruse Yaman nih, seberange Yaman. Mulane Yaman itu dulu masuk kekuasaannya Raja Habsyi, Raja Najes. Jadi Yaman niku biyen provinsinya kerajaan Habasyah di bawah kendali Raja Najes niku. Termasuk Abroha niku gubernur, mboten raja. Cuma kita biyen sering diceritani Raja Abroha. Sakjane mboten raja, gubernur. Gajah yang dibawa untuk menyerbu Mekah dalam rangka menghancurkan Ka'bah Abroha niku nggih
gajah kiriman saking Afrika. Sebab nduk Yaman mboten enten gajah. Di Jazirah Arab itu ndak ada gajah. Mulane wong Arab kaget nemu makhluk hewan gajah niku wedi temenanan. Panjen gawe meden-medeni. Nggih. Raja nggawa gajah. Wah, wedi. Abroha gubernur nggawa gajah. Wedi menggentarkan pasukan musuh niku. Iki monster opo iki? Ndak kenal orang Arab. Kecuali yang pernah ke Afrika dan pernah melihat gajah. Nduk Arab mboten enten gajah. Nah niku gajah kiriman saking Afrika kepada Abroha untuk menggempur Ka'bah niku. Ummi Salamah niki pernah hijrah ke Habasyah, termasuk ten Madinah. Suaminya wafat Abu Salamah niku setelah perang Uhud, terluka. Perang Uhud tahun ketiga Hijriah niku terluka. Terus setelah perang Uhud wafat. 1 tahun kemudian dinikahi kali Kanjeng Nabi, Ummi Salamah niku. Karena dia tidak punya keluarga lagi. Jangan sampai menjadi isu besar bahwa kalau delok nasibe wong nek mlebu Islam terlantar kalau gak ono sing ngurusi. Pokoke nek wis urusan rondo napa malih anake akeh, nah niku wis mikir nek rondo anyar durung duwe anak ngoten ya akeh sing ngenteni. Anake akeh. Nah niki Ummi Salamah. Ketika menikah itu dia berusia 42 tahun. Karena beliau niki lahir niku 28 tahun sebelum hijrah ke Madinah. Jadi waktu hijrah nang Madinah niku umure 28. Oh mboten 28. Niku lah menjadi rasul lah. Umure niki berarti 32 tahun. Berarti umure niki 32 tahun atau 33. Hijrah Kanjeng Nabi niku umur 50 utawa 51. Niku Ummu Salamah. Wafatnya di Madinah, makamnya di Baqi'. Wafat setelah mendengar berita terbunuhnya Sayyidina Husain dalam perang Karbala niku. Krungu Sayyidina Husain dibantai ngoten niku Sayyidah Ummi Salamah niki sampai sedo. Tahun 61 Hijriah. Peristiwa Karbala niku tahun 61 Hijriah. Bulan Muharram. Tanggal 10 Asyura niku. Niki Ummi Salamah radhiyallahu anha. Qalat ngendika sapa Ummu Salamah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cerdas-cerdase wong wedok niki Ummu Salamah niki. Cerdiknya luar biasa Ummu Salamah. Dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allazi yashrabu fi ina'il fiddah innama yujarjiru fi batnihi nar jahannam. Allazi yashrabu, allazi utawi wong yashrabu kang minum sapa wong fi ina'il fiddati ing dalam wadah perak apalagi emas. Iku innama yujarjiru, angin pestine ngesok-ngesokno sapa wong. Utawa ngumep-ngumepno nggih. Swara blukutuk-blukutuk niku.
niku jar-jaro. Suarane banyu sing disokno nanggone banyu niku nggih jar-jaro. Utawa suarane unta sing greng. Niku nggih jar-jaro. Jadi suarane banyu umep, suarane banyu mancur nanggone banyu liyane, suarane unta greng niku jar-jaro. Cara mriki ngonten cur ngoten niku. Jar-jaro niku ismus saut. Ismus saut niku atau ismus saut utawa fi'il saut niku kata yang tercetak dari suara. Kata yang tercetak dari suara. Olahe suarane etek-etek boleh dijenengno etek-etek. Ngoten niku lho. Niku dadi nama yang tercetak dari suara. Dijenenge apa ya suarane etek-etek ya jenengno etek-etek ngoten. Lah niku jar-jaro niku cara mriki ngonten cur ngoten niku. Cur, jar-jaro. Niku jenenge ismus saut. Innama yujarjiru angin pestine ngecurno. Nah niku enak dimaknani ngecurno malah enak. Angin pestine ngecurno sapa wong fi batnihi ing dalem wetenge wong naro jahannam ing neraka, genine neraka jahanam. Nah niku berarti ancaman keras. Siapa yang meminum dari wadah yang terbuat dari perak, apalagi emas. Wong regane emas niku ten pundi-pundi pasti lebih mahal daripada perak, lebih mewah daripada perak. Itu dia sama saja memasukkan api jahanam ke dalam perutnya. Berarti niki ancaman berat. Sami kali ayat nih kalau nggih. Ten Quran niku enten innalladzina ya'kuluna amwalal yatama dzulma innama ya'kuluna fi butunihim naro. Orang-orang yang memakan hartanya anak yatim secara dolim, nek sesuai se dimaklumi lah. Wonge fakir, gak duwe penggawean, terus penggaweane ngurusi anak yatim, ya dia bolehlah mendapatkan sesuatu untuk kehidupannya. Tapi yo standar ae. Cara mriki ojo sampai ndukure UMR. Ya wis standar paling dukur UMR niku. Karena kan niatnya mesti perjuangan lah, nek niat napa mengeksploitasi utawa mengeksplorasi anak yatim nggih gak ilok. Niatnya kan berjuang, tapi dia juga karena fokus di situ dia jangan sampai malah di model koyok perusahaan karena nduk ngene kono iku dadi direktur BUMN niku piro bayarane. Lah niki ngurusi yatim dipadakno karo bayarane BUMN. Lah niku ndulmen niku. Nggih. Engko yatime oleh ratusan ribu. Direktur lembaga yatim oleh ratusan juta. Nah niku yo nopo niku. Wong sedekah niku niat nang yatime kok. Mboten nang niat penguruse kok. Ya pengurus itu oleh pantes lah. Karena dia fokus di situ. Syukur-syukur kalau dia sudah kaya. Kalau dia sudah kaya, dia tidak perlu mengambil. Itu cara Quran malah luwe apik. Tapi kalau dia wa may yasta'fif, niku luwe apik. Tapi kalau dia fakir, ya boleh. Nek bahasa fakir niku ujroh misil. Bayaran standar. Ya standar mriki ya UMR niku lah. Wis hebat nggih. Oleh bayaran UMR niku wis hebat. Berarti layar Rabu ini hukumnya haram. Haram nanti. Semua ulama sepakat haram. Nggih. Larangan di sini nanti sepakat haram. Karena ada pendukung niki, innama yujarjiru fi butunihim naro, sama saja dia memasukkan ke dalam perutnya itu api neraka jahanam. Nah niku sami kali sing kula kiasno nang ayat
yang memakan harta anak yatim niku bahasanya nggih ngoten, innama ya'kuluna fi butunihim naro. Pun dari dua hadis ini para ulama sepakat bahwa menggunakan wadah isti'malu awanid dzahab wal fiddah fit ta'am wasyarab. Niki satu. Fit ta'am wasyarab, menggunakan untuk makan dan minum. Soalnya bahasanya la tasrobu wa la ta'kulu. Yang pertama niki. Jadi ulama niku yo hati-hati ngukumi haram niku hati-hati. Karena segala sesuatu itu asalnya halal. Nggih. Napa nika? Wa khalaqa napa nika? Wa khalaqa lakum ma fil ardi jami'a nika. Khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah menciptakan untuk kalian apa yang ada di atas bumi ini seluruhnya untuk kalian. Untuk kalian itu berarti asalnya halal, kecuali yang diharamkan. Jadi al aslu fil asya al ibahah. Cara kaidahe ngoten. Segala sesuatu itu asalnya adalah halal, kecuali kalau ada keterangan haram. Lah, ketika hadis niki bicara melarang, terus ada ancaman seperti memasukkan api ke dalam perutnya, api neraka jahanam ke dalam perutnya, kemudian ulama sepakat niki, madzhab 4 niku sepakat. Kalau wadah itu digunakan untuk makan dan minum, wah niku sepakat haram. Karena dohirnya begitu. Ada larangan, la ta'kulu, la tasrobu. Niku yang pertama. Oke. Di samping larangan, yang kedua itu adalah alasan bahwa itu untuk orang kafir di dunia, untuk orang Islam di akhirat. Niku menunjukkan tegas bahwa itu tidak layak bagi orang Islam di dunia, tidak layak. La yaliku bil muslim. Nih. Keharaman ini yang kedua berlaku bagi laki-laki maupun perempuan. Oke. Karena niki menggunakan wadah dari emas dan perak. Beda nek digawe perhiasan, harus dibedakan nggih. Kalau digunakan perhiasan, kalung perempuan boleh. Nggih. Laki-laki yang haram. Tapi kalau digunakan untuk wadah makanan atau wadah minuman, lah haramnya ten mriki. Berlaku umum bagi laki-laki maupun perempuan. Niku yang kedua. Jadi tahrimul akli wasyurbi fi ina'id dzahab wa ina'il fiddah 'alal rajuli wa 'alal mar'ah bi ijma'il muslimun. Bi ijma'il muslimin, dengan kesepakatan ulama Islam. Karena niku diibaratkan koyok memasukkan api ke dalam perutnya. Alasan yang ketiga adalah karena di situ terkandung, niki secara umum, niki alasan umum. Nanti tiap mazhab nanti punya tambahan. Karena di situ terkandung unsur congkak, sombong, dan menghancurkan perasaan orang fakir miskin. Ya opo atine wong melarat-melarat niku lho. Mereka niku mikirno isine piring mawon kadang ono kadang gak ono. Gawe mangan mawon niku lho nggih. Sing dipangan sing dilebokno weteng niku lho.
iku kadang nemu kadang enggak. Lah niki malah piringe teko emas. Wis gak usah mikirno isine, mesti enak-enak mesti wong piringe mawon teko emas nggih. Gak mungkin iwak asin. Nggih, piringe mawon teko emas niki. Isinya pasti mewah-mewah. Lah wong fakir miskin delok niku yok nopo atine hancur. Niku wakasri qulubil fuqara. Sehingga di saat yang sama ketika dia bermegah-megahan, bermewah-mewahan, congkak sombong, di saat yang sama dia menghancurkan perasaan orang fakir miskin. Nah, niku berat, haram niku berat karena ilah-ilah atau alasan-alasan yang seperti itu. Lah, ketika digunakan untuk selain makan dan minum, wadahe teko emas, wadahe teko perak, tapi gak digawe mangan, gak digawe ngombe. Misale cuma wadah niki gawe piala. Piala niku kan termasuk wadah, cara diisi banyu kan saged. Nggih, wadah niku. Atau hanya untuk pajangan, piring teko emas tapi dipajang, mboten dienggo. Tapi jelas rupane piring, rupa gelas. Piala wadah, piala gelas niku kan piala. Cara bahasa kerene kan piala. Niku cuma dipajang, tidak dipakai makan, tidak dipakai minum. Lah niku mayoritas, mayoritas ulama mazhab 4 itu menyatakan haram. Sama, karena harumas ti'maluhu harumat tikhaduhu. Ma harumas ti'maluhu harumat tikhaduhu. Apa yang haram dipakai maka menyimpannya juga haram. Niku menjadi kaidah dalam mazhab Syafi'i. Apa yang haram dipakai maka menyimpannya juga haram. Jadi enten lare bujang, belum menikah, dia menyimpan perhiasan niki, cincin, kalung niku. Mulane jenengan nek nyelengi mas-masan niku di atas nama no bojone ae. Karena menyimpan perhiasan yang biasa dipakai perempuan, yang menyimpan ini laki-laki. Karena memakainya haram, menyimpannya niku juga haram. Minuman keras niku ngombene haram. Iki gak tak ombe, dipajang nduk ruang tamu ngoten niku. Bir dengan berbagai merek. Majange niku ya haram juga. Niki mayoritas para ulama ngoten. Dadi ma harumas ti'maluhu harumat tikhaduhu. Yang haram dipakai berarti haram juga disimpan. Jadi nek haram gak oleh disimpan. Lho aku gak, lho nang kulkas sampean kok ono daging celeng. Kok ono daging asu, kok ono daging babi, gak tak pangan kok. Lah masih yo gak dipangan disimpen niku haram. Menyimpannya niku juga haram. Jadi gak perlu disimpen lah, gak dipakai gak oleh lah, disimpen gaya apa? Dimakan gak boleh, disimpan juga buat apa? Dalam kan bukan perhiasan. Ya, nek laki-laki niku kan haram memakai perhiasan emas. Nek emas niku biyen dhuwit niku teko emas. Yang disebut lah niku di antara alasan nanti niku keempat mangke kula sebutno. Hikmahnya, kenapa Rasulullah melarang niku di antara hikmah, di samping mencegah congkak, mencegah takabur, mencegah supaya hati perasaan orang fakir miskin itu tidak hancur, ada lagi nanti setelah niki kula terang. Niku di antarane niku. Dulu itu emas perak, uang dinar itu uang emas, uang dirham itu uang perak. Jadi ketika disebut dinar niku uang yang terbuat dari logam emas niku dinar. Beratnya 4,25 gram.
1 dinar itu beratnya 4,25 gram. Kalau 1 dirham niku 3 gram perak. Nek 4,25 tadi emas. Kalau dirham itu aslinya 2,95. Cara dibulatno 3 gram. 2,95 gram perak. Niku dirham. Jadi dulu uang niku mboten enten, duit kertas niku mboten enten. Nggih, duit kertas niku zaman kolonial niku lho nggih. Zaman kolonial itu emasnya diambil, masyarakat setempat diganti dengan kertas untuk nilai tukarnya itu. Nah niku. Lah hikmah yang keempat niku diantaranya niku supaya stok bahan yang digunakan untuk membuat uang emas, uang perak itu tidak sampai kehabisan. Nek digawe piring, digawe lengser, engko negara sing gawe nyetak duit emas perak niki kentekan bahan. Lah masih digawe piring, masih digawe niku salah satu alasan juga dalam pandangan mazhab Syafi'i. Nggih. Nah niku wonten. Nggih. Pembahasan-pembahasan terkait niku. Satu lagi niki, karena mesti dibahas niku. Bagaimana dengan benda lain, logam atau batu mulia lain selain emas, selain perak yang nilainya itu lebih tinggi daripada emas dan perak. Itu kalau dari piring misalnya teko yakut, teko napa misalnya sing larang malih niku. Nah, ngonten niku batu-batu mulia niku lho nggih, permata, intan, berlian, zamrud, zabarjat. Batu-batu mulia yang nilainya niku jauh lebih tinggi dari emas perak. Apakah juga diharamkan lah? Ten mriku baru beda para ulama. Nggih. Ulama yang memandang alasan itu adalah khuyala, takabur, kasru qulubil fuqara, maka mengharamkan. Nggih. Ya padha wong emas sae congkak apa maneng teko batu mulia yang nilainya harganya lebih mahal lagi ya tambah sombong malih. Nggih. Ada yang begitu. Ada yang lo enggak. Beda. Nggih, beda. Nek emas perak iku logam mulia yang sudah dikenal oleh seluruh lapisan masyarakat, baik yang kaya maupun miskin. Semua sepakat ngarani emas perak niku logam mulia. Tapi nek zabarjat, zamrud, ya, mutiara, berlian niku orang kadang nggak kenal, dianggap koco kabeh, iki koco iki. Kristal biasa iki. Padahal niku betul-betul kristal asli sing nilainya. Wong awam niku mboten ngerti. Sehingga gaya gawe batu mulia selain emas perak itu banyak orang yang tidak sadar bahwa itu nilainya lebih mahal, sehingga digawe sombong niku gak iso. Digawe congkak niku ndak bisa. Mulane enten sing berpendapat gak haram. Di samping lafat haramnya itu ndak ada, teks nas dari Rasulullah itu ndak ada. Haram gawe wadah teko zamrud, teko berlian, mboten enten. Karena hadisnya cuma muni emas perak. Kecuali nek Kanjeng Nabi ditambahi dan logam-logam yang mahal. Nah niku mangke iso dikiasno. Nggih. Jadi ada yang tidak berani mengkiaskan sebab niki terkait mengharamkan. Nggih. Mengharamkan niku berat. Terutama mazhab Syafi'i. Mulane nek ten mazhab Syafi'i niku tidak haram. Nek mazhab Hambali haram. Dari mutiara, berlian niku haram. Nek mazhab Syafi'i tidak haram karena mazhab Syafi'i niku terkenal mboten gampang-gampang ngaromno nek gak jelas-jelas ono nas sharih atau kias yang jelas terkait keharaman itu. Tidak juga mudah-mudah mewajibkan sesuatu yang
Allah dan Rasulnya tidak mewajibkan. Niku terkenal madzhab Syafi'i niku gak gampang-gampang ngaromno, gak gampang-gampang mewajibkan. Wajib iki. Lho, Qur'ane hadise ndimuni wajib iku. Nek baik monggo. Mulane madzhab Syafi'i niku terkenal tidak ikut mewajibkan zakat profesi. Madzhab Syafi'i mboten melok mewajibkan. Nek menganjurkan bagus. Sampeyan mosok gak izin. Direktur BUMN bayarannya ratusan juta, mosok gak wajib zakat. Petani sing kepanasan ae nek panen cara oleh beras 600 kilo, iku ae wajib zakat. 600 kilo oleh duit piro? Dibandingno sampean sing bayarannya ben wulan, petani 3 bulan sekali atau 4 bulan, sampean ben wulan ratusan juta, mosok gak wajib zakat. Lah niku nek sing muni wajib niku di luar madzhab Syafi'i. Nek madzhab Syafi'i mosok gak zakat, ngoten tok paling gak adik muni wajib zakat. Nah, karena muni wajib niku berat. Sing berhak niku Allah dan Rasulnya. Nah niku terkenal ngoten. Jadi terkait logam selain emas perak niku ulama khilaf. Yang harganya lebih mahal maksudnya nggih. Ada yang tetap mengharamkan niku madzhab Hambali karena niku yo tambah congkak wong tambah larang. Ada yang tidak dengan alasan tadi. Loh, wong masyarakat miskin gak ngerti. Sehingga congkak gawe iku gak iso. Sombong gawe iku gak iso sebab wong-wong gak paham. Nek gawe emas semua orang paham, cara dipameri ngoten iso. Nggih. Nggih, monggo. Nggih. Boten emasnya, wadah dari emas. Nggih, dadi fa innaha lahum fid dunya itu fa innaha ini ku mbalike aniyatid dzahabi wal fiddah. Wadah dari emas dan perak, boten emasnya. Nggih, boten emasnya. Wadah dari emas dan perak itu untuk mereka di dunia. Untuk kita di surga, di akhirat. Jadi wadah, boten emasnya. Nek emas wong duit mawon dulu dari emas. Ya, dinar itu dari emas. Dalam nggih, emas boleh, uang itu dari emas. Yang tidak boleh itu perhiasan. Lah niki kudu jernih nggih, pun campur-campur. Jadi enten duit emas, enten perhiasan emas, enten wadah emas. Duit emas niki termasuk logam napa emas lantakan niku. Niki termasuk niki. Nggih. Nggih. Kalau berupa perhiasan. Karena laki-laki kan tidak boleh memakai perhiasan. Tapi kalau bukan berupa perhiasan, nyimpen dinar niku kan berarti nyimpen emas. Tapi tidak haram selama dizakati. Nggih. Paham nggih? Jadi kula baleni malih, enten duit emas berarti niku dinar kalau dulu, kalau sekarang emas lantakan niku, emas antam niku nggih. Aneka tambang niku antam niku kan kotak-kotak ngoten niku. Niki uang emas atau emas lantakan yang pertama. Niki boleh disimpan, boleh dimiliki, boleh selama dizakati nek wis 1 tahun. Nggih, 2,5%. Terus emas, perhiasan. Perhiasan niki hanya boleh perempuan, tidak boleh untuk laki-laki. Terus yang satunya lagi wadah. Wadah emas, wadah perak. Ini laki-laki maupun perempuan tidak boleh. Memakainya tidak boleh, menyimpannya juga tidak boleh. Nggih. Lah ngene niku berarti mboten mengikuti aturan yang benar, nggih. Jadi pun gawe patokan wong zaman sakniki, wong zaman saiki macam-macam, ana sing sesuai, ada yang tidak sesuai, nggih. Nggih, monggo. Nggih. Niku mangke melebar, nggih. Melebar.
Disepuh niku kados keterangan nek ngaji nang Yai Majid kemarin niku ya. Disepuh niku ngenten, dilihat misalnya niki katakanlah emak, niki katakanlah asalnya mboten emas. Terus dilapisi emas. Nggih, dilapisi emas. Niki nek teko wadah, sing haram kan wadah wau nggih. Dadi tiga niki jenengan kudu jangan bingung. Wadah emas, perhiasan emas, uang emas. Nek uang emas boleh semua. Laki-laki perempuan boleh semua. Perhiasan emas hanya perempuan yang boleh. Kalau niki malah haram semua. Yang ini boleh semua, yang ini haram semua. Wadah tadi niku. Lah niki sing disepuh napa niki? Sing disepuh termasuk wadah napa perhiasan? Misalnya perhiasan, ya. Perhiasan terus mau dipakai laki-laki. Ya, laki-laki kan tidak boleh pakai perhiasan emas. Lah niki sakjane perhiasannya bukan emas, dari tembaga misalnya. Terus disepuh dengan emas. Dijadikan perhiasan. Apakah haram? Lah niku perhiasan sing disepuh wau niku ada dua. Yang pertama kalau dia itu dibakar atau dicairkan sepuane wau niku itu bernilai. Nek dicairno dilepas niku ada nilainya. Cara didol niku lho payu, maka haram. Tapi kalau dilunturno niku saking titike sampai didol mawon gak sapa gelem nuku sak ngono niku misale, maka niku tidak haram. Nah niku urusane ngonten nggih. Nek bahasa ten fikih niku diobong, tu'radu 'alan nar. Diobong nduk geni leleh niku payu napa mboten? Nek payu nggih haram, berarti dianggap padha karo emas. Nek gak payu berarti mboten haram. Niku ukurane ngoten. Nggih. Pokok tiga niki jangan campur nggih. Nek campur jenengan kok salah mangke. Nggih. Dadi ana sing boleh kabeh, enten sing boleh untuk perempuan saja, ada yang haram kabeh. Nggih. Nah niki dhewe-dhewe nggih. Nggih, monggo. Niki mboten napa nggih mundur titik isake nggih. Arloji. Nggih. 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 Dadi yang dilapisi emas. Nggih. Terus emasnya niku malah bergram-gram. Nggih. Nilainya besar, mahal. Mulane sing ndadekno dheweke mahal niku biasane ngonten. Dilapisi emas cek dadi mahal. Lah nggih termasuk yang diharamkan juga. Nggih. Termasuk yang diharamkan juga. Jadi yang berlaku di masyarakat kita saat ini itu ada yang sesuai, ada yang tidak sesuai. Ngoten nggih. Mulane dielmoni niku perlune ngonten. Yang tidak sesuai ya jangan ditiru. Yang sesuai ya boleh-boleh saja ditiru. Nah, ngoten ya. Muaranya itu nanti ke sana. Enten malih? Sampun? Nggih. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Ditutup kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.